Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha etinda, ba ta patua mangarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala wata hamayang. La rehi na yena Miri mamonunggau, mata rua kau ndutunda ki permau ra kama ya Ngahu Matuamu, la dalu ba mambuhangu la padiha na pulu piaka li panaumu. Ya ba tuna puru piaka rua Miri, ningga maka la wanjir la pating rongu na pulu piaka li panaumu. Amingu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pulung na padihanda la rehi yana, welingu la mbuku Wasiatu, na pingina, na mbuhangu dangu na tuturuna i Miri. Pamalangu 117. Ba kanjupu mbuhananda nyuta i Miri na tuturu na padaingu lundu nunu ya la mata dambuna. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na huratu Pamalangu 117. Yaya na mata huratu na marihi danggitu welingu la huratu matua. Na kawudu yana dambu mata ana. Taka jaka ta manginjiru ya ba dambu mata ana, jaka ta pangada pahamunya na ihina na huratu Pamalangu yana, na pabanjar wanya nggiki wana, na dangu na ihina dangu dira liarangu ya na pawukuna. Nadu, ba kanjupu mbuhananda nyuta i Miri dangu na tuturuna na padaingu lundu nunu ya. Ningu dua batana na makawandi na papatakana na huratu Pamalangu 117. Jadu ya na mbuhangu dangu na tuturuna i Miri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Jaka na ndumana na matulihu ya na huratu Pamalangu, na mbuhangu dangu na tuturuna i Miri, nda na pakawaringu a, dangu na mbuhangu na i Miri ba malangataka ya dangu na tuturuna nyuna ndia ningu hupu njapuna. Na huratu Pamalangu na patakanya kanadu i Miri ba jaya na angu langginda, na mani manunya la dalu lakundanya na lurinda, dangu mbu la luri da banjaru Israelu. Nyuda, jaka da luri karaha manu lai Miri, i Miri padaingu mana ba na karaha manu ha nyuda. Taka nyuda, jaka da luri maruambanya i Miri, i Miri padaingu mana ba na karaha mana nja nyuda. Nuna ya na pawukuna na tuturuna nyuna ba lundu nunu ya. Kanadu, jaka ta pinyaka na mbuhangu i Miri na malangataka dangu na tuturuna i Miri, ndia ningu hupu njapuna, na huratu Pamalangu na wara: Haleluya, wotu hailang. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na mawarangu yana, jaya na mapaweli eti langatakangu, ba na pamalangu dangu mbaha eti riki matana, na tanda pamalangu mangu mbaha eti, etingu rukuna, ba na mbuhanda dangu na tuturuna i Miri, jaya na majurata la paluri wotunya i Miri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La dalu lakundanja na lurinda ya la pinu tana. Langataka ba na pawiwinjung winjungu lundu la madangu watungu. Na dangu langataka na mapabiatang paratahunya na pahangganda. Dangu jaka ngiara na pangadanda. Na huratu Pamalangu na panamunda nyuta, kanadu na mbuhangu na i Miri ba malangataka ya dangu na tuturuna ndia ningu hupu njapuna. Pamalangu wa mangu hanggia la wola ni la dalu lurimi. Wotunya wa dangu pamangaranya wa i Miri la dalu lakundanya na ngarangia lurinda. Na luri pambuhangu dangu na tuturuna i Miri, jadu ya ba ta paluahanya na tanda pamalangu manunda. Amingu. Mala ta hamayangu. Do Miri, la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu ma pamalangu nggau, kanadu ala manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panaungu. Mamonu nggau na Ngahu Matuamu, na makapipi karaha manu kama, la dalu ba mapalaku ya na pulumu yana, la dalu luri na pawuamu nggama. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu na pulung na maluri, mamonu nggau do Miri Ala Ama ma, maninggau la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, hupu na la yana na pulung na padihanda la rehi na yana. Ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda, mbu ndaba daka na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marengga pandulangu, la dalu ba ta bua baru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulung wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.